Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au tumu ngenatai ke cherita ngagai bala kita pagi tu laban kemari ke enda ulih becherita bisi debai orang ngabas utai ke digaga aku, aku nyau hari pagi din datai ke lemai nadai hari endur merindang kita kemari laban pengawa iya ke digaga aku nya nya dibai orang ke ba kampung nya meresa meda utai ke digaga. Nyadi mujur utai ke dikereja bala puas ati magang utai ke digaga din lalu berandau lama berandau ke utai bukai nyu ukai beratika pengawa nya aja laban ba pengawa nya enda lama. Utai nya ga ngemuaska ati orang magang. Nyadi terima kasih ngagai semua bala iya ke enggau bekereja dia udah ngereja utai enggau naka iya pemanah lalu utai ke digaga pan ngemuaska ati orang ke ba kampung nya. Au nya kebuah aku enda ulih ngenatai kediri becherita sehari-hari kemari laban kitai hari pagi bisi pengawa bukai ka. Nyadi peninga ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke udah disediaka ba channel aku tu. Nyadi aku ka nampungka kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 20. Nyadi. Tusun ke 19 peninga cherita Tinchin Ajih tu deleka ka aku naka. Lika iya ke baru udah bisi mimpi. Mimpi dipadah ke orang ka bisi tubuh lalu nama anak iya pan dasuh orang gaga ke sima ila. Enti iya da pia deka orang ke betemu enggau iya dalam mimpi bejaku enggau iya. Nyadi pia mega anak da nya sigi indu ila. Nama sima tu endang sigi nama ke manah bisi uchuk lalu bisi tuju ba anak seduai ila. Pia deh ko orang nya bejako enggau Jeluit dalam mimpi. Nyadi iya lalu madah ngagai laki iya. Pia mega lalu tangkan ke tinchin ajih lipa bejako enggau lipa madah. Utai ke sama. Nya nama chukup gaga meh seduai melaki bini laban lama seduai tu udah jadi. Nya baru ka bulih anak. Pia deh ko seduai iya. Nyadi kenu ko cherita nadai nemu utai ulu ili meh seduai iya nya. Tak enda mukai-mukai baru niki meh mata panas. Pagi nya, peda Jeluit tak mutah enggai nyium bau utai. Pala iya pan lalu pedis kenu ku iya madah ngagai laki iya. Nama tak lain nal asai aku pagi tu Lipa. Tak enggai nyium bau asi manuk asi ti enggai nyium bau nya. Pala aku tu pedis tak ka engkual-engkual. Pia deh ko Jeluit bejako enggau Lipa kenu ko cherita. Nya meda baka nya Tinchin Ajih Lipa lalu bejako. Enggau iya, aka. Oh aka. Pia deh ko. Tinchin ajih nya tadi bejaku enggau Lipa. Diatu bini dek Jeluit udah betubuh bisi ngandung nya. Nyadi aka anak seduai dek nya aka. Ingat ke ila. Laban endang udah dipadahka orang seduai ukai tak aku aja. Nyadi indu nama iya ila ingat ke endang sima anang ngaga iya nama bukai. Nyadi diatu ngandung meh bini deh nya. Pia deh ko Tinchin Ajih bejako enggau Lipa. Nyadi ninga Tinchin Ajih tak bejako munyi nya, Lipa enda munyi tuchum aja. Gaga meh dalam ati iya dia. Kenu ko cherita meda Tinchin Ajih nya udah bisi madah ke bini iya Jeluit nya ngandung. Nya nama deh ninga Jeluit madah kediri pedih pala lalu ka mutah-mutah enggai nyium utai ba Lipa. Seduai pan lalu bela beperening enggau pangan diri lalu sama ketawa seduai gaga kenu ko cherita nya laban amat meh utai ke nyadi dalam mimpi Jeluit suba. Tambah mega dipadah ke tinchin ajih. Nyadi hari siti kenu ko cherita seduai laban kena munyi sehari nya. Tumu pagi dinga Lipa tak nerantang ke tawak. Enda nemu nama tawak ke dipalu ke Lipa nya. Nyadi laban ke nadai utai dipadah ke laban Lipa tak ngenyit mangkung ke tawak. Orang lalu datai magang ngagai ruai Lipa kia. Ruai tuai rumah Lipa ga udah nyadi tuai rumah. Nya nama deh udah murang datai magang Lipa lalu bejako ngemai sida iya beranchau puang. Kira enam hari sida iya beranchau puang ketujuh hari sida iya ka nyadi gawai. Pia deh ko. Au utai ke udah kaum ku lalu suba entu laban nadai padah ke dia. Nyadi nyu ka gawai sida endul bini Lipa nya ke bisi tubuh. Nyo nama ne sepemanjai sida iya ke beranchau puang nya. Kenu ko cherita sinu ngenang. Jeluit iya ke enda entu ulih enggau bintu ke utai laban iya enda entu ka nyium bau utai. Tang taja pia manah sida iya bela besaup magang enggau nulung sida lipa berintu ke utai. Kenu ko nya. Nyadi enda lah kira kitai pengawa sida ke beranchau bidai tu nyadi hari siti. Chukup ba maya hari ketujuh. Lipa pa lalu nerantang tawak baru pagi nya. Nyadi sekali tu terantang tawak lipa nya kena nanda ke gawai sida nyadi sehari nya. Kenu ku cherita. Nyadi laban endang udah dipadah ke magang ke engka orang ke sepengabang segulai pemakai enggau sida nya dia. Sehari nya endang temu orang gawai sida iya gawai besai nyadi maya nya. Nyadi pengabang pan lalu belabuh niki sehari nya. Kenu ko cherita orang ke ari ulu ari ili datai magang-magang ngabang ngagai rumah sida lipa pagi nya. Nyadi udah semua pengabang niki disambut sida iya meh. Udah nya lemai ukai nentu lemai tu empai lemai baru berengkah bedara sida ke ba rumah nya. Sekali benung sida ke ngatur pedara peda angkat laki siko nadai nentu dikelala lalu bebiau ke lipa kenu ko cherita. Nyadi laki nya ke megai manuk ke bebiau ke lipa tadi baru angkat tak baru ka miau ke manuk. Peda tak gemisai ujan nyala tujuh leka labuh ba sida iya ke. Bedara dia. Nyadi pia mega ribut lalu bisi maya nya kenu ko tak ngenyit utai nya ke nyadi. Nama deh laki nya pan lalu berengkah enggau leka biau iya. Dinga sida iya nyawa laki nya ke bebiau. Amat tak nyemetak dinga. Nyamai amat. Terang dinga. Leka munyi ke segala. Leka biau. Tak enda munyi sida. Enda engkeretiak. Ninga pemanah sada nyawa biau iya nya enggau leka biau iya. Endang chukup landik orang nya dipeda sida. Tang orang nya enda entu bangat tuai ke iya dipeda sida. Tang besampi. Chukup pandai. Nyadi udah sida ke bebiau nya udah siko nya ke bebiau tadi kenu ko cherita peda tak bisi orang datai baru. Nyadi orang nya tau orang indu bisi tujuh iko niki ke rumah gamal ga kurang lebih bela bebajik magang buk panjai. Nyadi sida tujuh iko nya tak niki ke rumah lalu tama ngagai bilik sida lipa kenu ko cherita. Nya nama deh tak orang indu ke dulu niki tadi. Udah nya baru orang laki nyelai ga pengabang tu dudi semina ke bebiau nya ja nya aja. Ke dulu tadi. Nyadi kenu ko cherita udah orang indu ketujuh iko tadi udah nya orang laki tak si sigat magang ga gamal. Kenu ko iya menda lama datai baru ga sebengkah nyadi bengkah ke sekali tu tak besai-besai tubuh orang nya tang pala lunchung. Nyadi datai baru raban siti enda sebaka ga pendiau orang nya tubuh besai kaki pandak mayuh. Sida nya niki. Nya enda lama datai baru ga orang ke enda sama pendiau tubuh terurus aja kaki terurus. Kenu ko cherita niki ngagai endur sida ke begawai kia. Nyadi udah bala ke lain-lain pendiau ke niki peda sida enta dek udah nya. Baru sida iya meda tak sebengkah orang datai, udah nya orang indu ka datai niki bajik ukai tebaka ke dulu tadi bajik agi pendiau balat agi nyu perechik kenu ko nya. Nyadi pia mega ditangkan ke orang laki, orang laki tu sekali tu jauh kering ari orang ke dulu tadi iya ga besai-besai tubuh. Nyadi penatai sida tu. Lalu nuduk kediri ba ruai sida lipa orang indu lalu tama ke bilik. Nitih ke orang ke dulu tadi ga tama ngagai bilik sida lipa. Kenu ko. Nyadi pengawa sida ke miring tu tadi bela beripih ukai tak ba ruai lipa aja tang pun ne dia. Nyadi sida iya miring ari ruai siti ngagai ruai siti. Siko. Orang ke nyelai dipeda sida iya gamal bajik tang buk iya buban. Nya bisi menggau sida dia. Kenu ko. Nyadi tak berami meh sida iya semalam-malam nya enggau naka bendar meh. Mayuh macham pengawa utai dempa debantai kendang bisi magang-magang laban ke bisi udah begiga suba deh. Nyadi nadai nadai pungkang utai ke dempa pengerami sida iya bekenya. Kenu ko cherita, tang utai ke nyelai da peratika sida serumah. Jeluit deh, bini lipa tak nadai ayan sekali eh maya ke begawai nya. Orang ke bisi enggau berintu ke utai, bekatung ke utai kin kitu bambi ke utai endang indu pengabang ke datai ngagai sida tadi. Nya ga penyelai pengegawai sida sekali tu. Laban ngelama tu enda kala jeluit tan napuk diri. Pia deko sida iya. Nyadi leka kitai dulu meh ngenang sida ke berami tu tadi. Kitai nyu ngenang bala sida iya ke nimang. Nyadi kenu ko cherita, orang ke nimang ke sida nya tadi endang lemambang ke. Sida ke dia nadai entu ngelala lemambang nya tang maya lemambang nya ke berengkah nimang. Dia sida ninga leka timang enggau jarak orang nya kenu ko amat tak munyi ai ke anyut debai pasang deh. Tak manah penganyut ai kulu kulu anyut ai bai pasang. Empa pemanah leka timang sida tu amat pandai enda kala sida ninga orang nimang munyi tu ambih menua da pansa leka timang iya nya. Nyadi pia mega orang ke nyagu ke nya tadi amat tak beranyut pejalai asai ke ka nitih ke leka timang leka sagu sida nya deh maya ke bejalai niti ruai lebuh maya sida nya ke nyagu ke orang ke matak jalai. Nyadi umbas iya sida iya ke. Bepakai ke utai tang meh sekali sida serumah nya meh ukai semina ba sida lipa aja. Ngasai ke utai da bantai bendar endar ga bebantai ke utai dempa tang bekenya sida bebantai ke utai dempa bekenya ga utai dia lalu enda nemu abis. Kenu ko maya ke begawai sekali tu berasai nyelai. Despe sida serumah nya. Nya leka kitai dulu ngenang sida ke begawai nya. Laban sampai pagi sida ke berintu ke utai dia. Nyadi bepakai ke utai ambih meh gawai udah chukup endur iya ambis. Bala pengabang bela mulai kediri magang. Kenu ko cherita nya laban endang baka kitai ke ngelama tu pama udah badu begawai pulai meh kitai. Tang utai ke nyelai bisi bala pengabang iya ke dudi au dudi mulai kediri. Orang bukai nya udah pulai magang-magang, iya pan lalu bejaku enggau sida serumah nya dia. Nyadi aku tu ka meri selamat pagi lalu meri terima kasih ngagai kita serumah ke udah manah endar nyambut penatai bala kami lebuh maya ke ngenatai kediri ngabang ngagai rumah kita kitu agi ka masai begulai enggau bala kita kitu. Tang taja kita enda ngelala kami enda nemu sapa aku tang pemanah kita baka ke lama udah bekelala udah begulai enggau aku enggau bala kami lebih agi ba Aku empu pia dek orang nya bejako. Nyadi dipelaba ka aku angka empai nemu aku ke bendar bala kita ditu. Nyadi sekali tu aku ka madah kediri awak kita nemu sapa aku lalu ari ni penatai bala kami tu. Pia dek ko orang ke nudi kediri pulai tadi bejako enggau sida serumah dia. Nyadi kenu ko cherita. Sida Lipa udah ngelala laban Lipa tu endang begulai enggau orang nya belama ngayau. Nyadi orang bukai ka pedih-pedih ngelala nya meh laban taja pa bisi sida serumah tu suba udah begulai enggau orang nya maya ke ngayau mulau. Enda entu ingat sida iya. Enda sida iya ulih. Beratika gamal orang nya. Taja pun udah begulai. Nya meh kitai enti iya antu enggau kitai begulai. Kadang-kadang nemu malik lain gamal. Pedih deh ka ngelala. Engka baka nya kini tu. Nyadi orang nya lalu madah kediri enti kita meda semua kami ke duduk berintai indu ke lelaki peda kita tu. Nyadi kami tu. Datai ari Panggau Libau magang. Nyadi aku ke bejako tu. Enggai kita enda nemu, bisi ga kita kala udah meda angka enda ingat. Aku tu Keling meto, Gerasi Nading, Bujang Berani Kempang. Endang sigi ketuai kayau kami ari Panggau. Pia deko Keling bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida ke begulai enggau Keling ngayau suba enda ngelala laban dulu suba ukai bekenya gamal. Amat sigat meh Keling enggau sida ke begulai suba kering. Tang sekali tu sigat kering tang lain penyigat lain ga gamal. Au nya kebuah sida enda ngelala nemu bebali kin kitu gamal keling. Nyadi indu ke sepiak aku tu, tu meh bini aku Kumang. Pia deh ko Keling bejako enggau sida nya dia tadi. Nyadi kenu ko cherita nyu bela betelengap sida iya ninga Keling tak nusun bala sida iya dia lalu nyebut nama. Lalu dipadah dipadah ke tu Pungga, Bungai Nuing, Laja, Punta Raga, Pandak Segatak, Tupai Engkerabak enggau bala ke bukai. Pia deh ko Keling madah ke sida iya nyadi betelengap ninga utai ke disebut Keling. Patut meh tak lain asai pengerami kitai malam tu tak begulai enggau orang Panggau pia ku sida iya nya. Nyadi ngelama tu tak mimpi begulai enggau orang Panggau sekali tu nyau begawai begulai enggau sida iya. Pia deh ko bala sida lipa serumah. Lipa enda munyi Laban lipa endang ngelala bekeni ku Keling nya malik gamal kediri ngelala mia laban dia tu nyu ditulung orang nya deh kati ku enda ngelala. Orang bukai ke enda tulung iya nya ke lain utai ke dipeda sida iya. Sida Keling orang Panggau Libau berubah belama gamal dipeda sida iya. Engka amat baka nya kini. Mayuh ke engka bala orang ke bisi enggau indu antu kulil macham utai dia kenu ko cherita tunjuk ke sida iya depadah ke indu bunsu bintang banyak menya bisi enggau sida iya dia mega magang. Orang ke ari Gelong bisi enggau dia kenu bala sida Lulong bisi sida Bungai Jarau ini Andan bisi magang enggau. Bala sida ai dia. Nyadi udah Keling madah ngagai sida iya semua bala ke datai ke iya kenu ko cherita nya baru sida nya tak madah kediri ka mupuk. Nyadi lebuh sida ke madah kediri ka mupuk baru empesap mata sida serumah merening ngagai sida nya tadi. Orang nya pan. Lalu nadai da peda sida iya agi. Amat pama bunsu antu ke enggau begulai. Kenu ko tak nyelai deh utai ke nyadi. Nyadi pengudah sida iya ke badu begawai sida serumah diau tujuh hari nadai gawa ke bukai enda nemu angka nya sigi. Depadah dasuh orang diau kini tang bisi tujuh hari sida iya nadai ngereja utai. Kenu ko cherita laban nya endang nitih kaum debai lipa. Nyadi kenu ko cherita kira udah ambih meh tujuh hari timpuh ke debai lipa sida ke diau nadai mindah udah ke begawai nya. Lipa lalu ngemai sida iya baum lemai nya. Nyadi aum ke dibai Lipa sekali tu ngemai sida iya nugal beduruk laban ke udah badu begawai umai pen udah tunu. Nyadi Lipa ngemai sida iya nugal ditinggal ke nya tadi. Nyelai endar tu tang maya nugal re tu begawai. Ooh nama deh kenu ko cherita laban Lipa ke nyadi ketuai. Ari Lipa meh sida iya berengkah nugal nitih kaum ke dibai Lipa. Nyadi maya ke nugal ngagai Lipa kenu ko cherita bini Lipa nya tadi tak enggau baka nya aja laban ke nyau baka ke sakit deh. Pendiau bini lipa tu. Tak enda mukai-mukai maya ke datai ba umai. Orang ke datai ari tisi babas endang chukup mayuh. Kenu ko mansang ngagai umai sida lipa kia. Nyadi maya nya Tinjin Ajih Lipa lalu bejako, Lipa, oh aka. Nya bala sida ari Panggau ke datai enggau nugal ngagai kita kitu. Debai Kumang. Pia deh ko Ti Injin Ajih Lipa bejako ngagai iya maya nya. Kenu ko cherita nya sekali peda sida amat mayuh orang datai enggau sida kia. Nyadi maya orang bukai ke datai ba umai lipa nya tadi sida iya merening ari tisi umai kiba kanan ari punjung umai kenyit sida iya. Meda pemayuh orang tak nyerepan ari tisi kin kitu nyu penuh tegalan endur orang nya datai. Nyadi sida iya terubah iya tadi enda nemu sapa orang nya tang lipa lalu madah nya orang ke nulung kitai enggau kitai nugal. Pia deh ko Lipa bejako enggau sida iya. Nya baru sida iya nemu. Nyadi maya ke nugal kenu ko cherita amat tanda lama alit endar ati sida iya. Sekejap aja sida iya nugal laban utai ke nyu mayuh. Nyu baka ke niti jalai diri empu aja nya. Kenu ko lalu ambih nyadi pia mega sida iya ke menih. Tak baka kena tak tabul ka aja tang utai nya tama lubang tunggal magang-magang. Amat pa amat bala sida lipa tu nyina orang pangau antu ke enggau nya dia. Nyadi laban pengawa sida ke nugal chukup laju ambih umai ke dia kenu ko cherita. Nyadi bala orang nya ke enggau sida nulung tadi lalu bejako nyadi madah ngagai lipa dom uhh kami tu kira ka mupuk nyadi pagi pegila kami datai baru nulung bala kita nugal menih ba umai ke bukai ba umai bala kita ke bukai pia deka Kumang bejako enggau sida tadi nya nyadi orang bukai ari Panggau pulai ke Panggau Busu Telanjing pulai ke Babas ga pulai ke kampung orang bukai bela mulai kediri magang tak enda lama kenu ko cherita sida nugal umai sida serumah nya laban endang tiap sida ke nurun nugal orang nya bisi datai magang-magang nulung sida iya. Nyadi nyu tujuh hari aja ga sida nugal laban tugal sida setengah hari nya deh berapa umai ulih sida iya sampai dua tiga iti umai. Ulih sida dalam setengah hari. Nadai lama sida tu ke ngereja utai baka nya. Nyadi leka kitai sida ke nugal tu laban nya udah mih deh umai sida serumah nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke udah badu nugal kira bisi menuju hari ga kenu ko cherita. Udah sida ke badu nugal dia Jeluit lalu madah kediri pedih perut ba lipa. Nyadi ninga bini iya ke madah kediri pedih perut lipa lalu madah ka. Madah ka bini niang tuai rumah lubok suba enggau bini tuai rumah jawi minta tulung dua iko nya kenu ko cherita laban bini iya jeluit pedih perut. Pia deh ko Lipa madah ke sida nya. Tekenyit sida iya laban tak empai lama bini Lipa nya ke ngandung. Nyelai enda kitai sekurang kurang iya ka semilan bulan tumu pan lapan tauka tujuh bulan meh. Tu tak maya nugal nya deh nyau pedih perut. Kenu ko cherita nya. Nyau ka beranak. Nyadi lebuh lipa ke bepadah nya tadi, iya meh orang ke dipadah ke nya datai. Lipa lalu tekenyit datai ba bini iya dia baru. Meda tak bisi dua iku. Ular belalang ngimbai bini ke ka beranak nya tadi. Kenu ko cherita nya, dini ati enda tekenyit deh. Nyadi bini tudah lipa tu ngenat ke perut iya meh. Iya ke ka beranak nya pedih ke nya kini. Nyadi ular kedua iko nya ular belalang enggau ular tedung bulan ke ngimbai bini iya dia kenu ko cherita te enda mindah ngimbai bini ke ngetat ke perut nya. Tak diau diri jenuh dia. Nyadi lipa lalu berati ke ular nya nama kebuah ular tau tak bisi dia. Enda ke nya enti nya jai tentu udah mantuk iya utai nya tak ngenyit deh. Iya ga dua iko bisi datai ba bini iya dia. Nya penyelai utai ke nyadi ba bini tudah lipa tu suba deh. Nyadi kenu ko cherita tak enda lama udah orang ke dipadah ke nya datai ular nya pan bisi dia. Lalu empai nekan orang ke dipadah ke lipa nya. Nyadi bini iya pan lalu beranak. Kenu ko nya tak enda mukai-mukai bini iya beranak jam kitai penyau ga chukup. Nyadi peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 20 leka ke ditu naka bini iya ke beranak. Nyadi tusun ke 21 nganti unggal Juni Gani tu ngirum ka aku baru tampung enggau laban mekang-mekang ga baru engka iya ke beranak tu. Peninga terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk deruai taja pan tu ukai pingat tuai aku arap kita teperindang ga ngena cherita ke diberi unggal aku Juni Gani tu. Nya aja terima kasih.